Waduh, Apa? Sini. Nunggu bapak lu. Dipanggil sama orang keren loh, sini. Lu aja kemari. Nggak bisa turun? Lah kan pakai mobil. Nah iya, tapi nggak pakai celana. Sini. Masa mobil pakai celana? Lu yang bukan-bukan aja. Gue nya, ya si bapak nih. Mau nanya, Jalan Haji Miun 9-nya kemana? Salah ngomongnya. Jalan Haji Miun nomor 9 begitu kali maksudnya. Nah itu, bisa ketemu dengan Miunnya. Ini Jalan Miun. Miun gua nggak tahu. Makanya sini, gua kasih tahu sini. Kan lu yang nanya, lu kesini. Lu kesini. Kalau gue turun, mesin mobil gue mati. Lu mau kalau udah mati ngabarin keluarganya? Lu kira gua bengkel? Bengkel, Mobil bengkel. jelek dibawa. Mobil jelek-jelek kan lu sama mobil gua. Muka lu aja kayak ramalan cuaca nggak jelas. Aduh. Hah? Nggak kena. Coba lo kalau kena, dapat payung cantik lu. Sendal gue itu ke bapak. Woi. Neng, minggir. Gua tabrak mental ke Brunei lu. Dih, abang ya, kalau ngomong sembarangan banget kayak buang sampah. Bang, nang neng nang neng, saya tuh laki tulen kagak lihat nih. Hah, tuh otot gede banget. Otot, laki tulen apaan? Masa lelaki bawa tas make up? Tas make up dari mana? Ini tas belanjaan. Belanjaan juga nggak kayak gitu. Udah awas minggir, lo mau bunuh diri. Mendingan bawa bangku bunuh duduk biar nggak pegel. Awas. Iya enak aja minggir-minggir. Untuk jalan masih luas tuh. Tinggal minggir doang apa susahnya sih? Jalan luas-luas, lo ngalingin ini di tengah. Ih, ngalingin-ngaling dari mana? Emang kagak ngeliat? Minggir nggak lo? Awas, jangan kate lo. Yang listrik aja gue tabrak. Ini orang galak banget sih, merepet aja ke petasan banting. Awas. Tuh jalan tuh. Belagu amat sih, baru punya mobil kayak begituan. Kurang asem nih perban sunat. Gara-gara lu nih, mobil gue mati. Ih, seenaknya aja. Kok saya disalahin mobilnya yang mati? Ini mobil begitu. Kalau kelamaan dia mah megonya turun mati. Kenapa bisa jadi begitu? Masih bisa begitu, masih begitu. Sekarang lu dorong. Ih, ogah ya. Emangnya saya laki-laki apaan sedorong mobil kayak begitu? Tadi lo bilang laki-laki, kayak orang pancok me angin begitu. Ayo dorong. Saya emang laki-laki ya. Tapi kalau soal dorong mobil, ih ogah amat. Mobil abang lagi, bikes tau kagak? Bikes, dorong nggak? Kagak, enak aja dorong-dorong. Oh, oke. Lo belum tahu gue. Lo nggak mau dorong mobil gue? Oke, oke. Lo inget ya? Ya udah, oke-oke aja. Kenapa? Gue mau naik bajai. Terus mobilnya? Gue tinggal. Gue orang kaya. Gue pakai jas aja anak kecil pegang gue kasih. Kebelara. Gue mau apa juga yang dipegang dikasih. Baik ya. Ya baik, makanya gue kalau pipis nggak mau dipegang sama orang. Lah iyalah, Kan punya sendiri.